Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó onora beggín? Acá gorí onora beggín aram asó. Hár ekzonottú mone hoó duwa thiañ bec gorí hamabólla, yáni mumor zindigire behétor banabólla. Aijja bídiyo saái baade tuñí yó tuáñr zindigire behétor banai faribá, duwa thiañ yó bec gorí hamai faribá. Tóu keéngorí? Digital marketing, yáni onlainor zoriya thiañ hamon. Aññí tuáñre giyan didde noó, aññí tuáñre pruf ó deháiyum. Ibá óilde añár TikTok ID. Tóu onora ibár mazé soó, ibár mazé earning hondilla. Ere bout moto withdraw goijjé diyó tákibo. Tóu há, onora imagine gorí soó, honódin aññí TikTok mazé aññí product ókkol promote nogorí, tóu añáttu endilla earning kiyó? Mani mone hoilé ek thiañ ók, añár mehénnot zeddúr héddúr earning óde. Yá yó tuñí zeddúr mehénnot goríba héddúr faiba de dam. Duniyar mazé ehón number one trend gorí ki óibar né? Digital marketing. Zetaráttu niki fan follower million million asé, tará zedún hamar, tuáñttu zodi zero follower óileyo tuñí yó tará hédun hamai faribá, tuñí zodi mehénnot goródde óite gile. Tóu keéngorí? Sai aijja bídiyor mazé. Arekkán hotá mone rakíba, keéngorí onora bídiyo skip nogoríyore cúruttu lóti hári foijjonto saiba. Bídiyo saái baade tuñí ekbar try goríba. Tóu try goitté honó thiañ nolage, free. Tuñí zaiyóre ekbar fúde try goríba, try goródde óite gile incállah tuñí yó faribá. Añár nam óilde Ayub, onora sódde channel ibá Ayub on the way. Tóu ibá uggúa asé noiya TikTok ID, onora dekór follower asé tinzon, like asé de añctúa, noiya abbe noiya. Onora zaiyóre follow goittó mone follow gorí faribá, ibá uggúa asé de añár noiya ID. Tóu yar mazé onora dekór bazar dhulai nai, olodde dhulai nai, abbe kessú dhula nai. Tóu yar mazé añára keéngorí bazar dhula aníyum, añára keéngorí affiliate goríyum. Tóu onora fore first TikTok góliyóre profile mazé zaiba, profile mazé zai baade ottú tinnúa onora zibá mazé sibiba, sibi baade onora setting and privacy mazé zaiba, baade onora account mazé zaiba, tóu baade onora switch to business account mazé sibiba. Yáni onora business account mazé faldai diba. Tóu baade onora next mazé sibiba, next mazé sibiba, next mazé sibiba, next mazé sibi baade onora yar onora hondilla mal bisito sodde yar mazé onora select goríba. Tóu baade onora next mazé sibiba. Yar mazé de onora email diba, zendilla niki onorattu asé, baade add gorí diba. Mani onora email add ói zaiboi. Tóu baade onora business account boni giyói. Yar mazé sibiyóre onora business account hondilla onora sai faribá. Tóu baade onora dekór yar mazé aijjó bazar dhula no aiyé. Yar mazé bazar dhula keéngorí ainno goillé. Yar mazé bazar dhula anté sade three dot mazé abar sibiba. Three dot mazé sibi baade TikTok Studio mazé sibiba. TikTok Studio mazé sibi baade onora yar mazé bout dhilla torika asé thiañ hamaibar. Tóu onora beggín saitó mone hoó saiba. Tóu iín sade onora beggín kúli faribá aste aste. Agottú añára eggúa kúliyum, zendilla niki añárattu zuruli. Añárattu zuruli honnán goillé cúrur gúa TikTok Shop for Creator yar mazé sibiba. Sibi baade onora yar mazé tick mark diba, yar mazé onorattún 18 bosóror uore ówa foribó. Tóu baade onora TikTok affiliate gorí faribá de. Tóu baade onora yar mazé tick mark diba, tóu baade apply mazé sibi diba. Apply mazé sibi diba sade onorattu yar mazé boc confirm goríbo, mani onora boc verify goríbo, onora verify mazé sibiba, sibi baade yar mazé abaró verify mazé sibiba. Abaró confirm mazé sibiba, baade yar mazé de onora card or mazé boc zendilla asé, héndilla diba. Card ot zendilla asé, héndilla kiyólla dito óile goillé onora fore buzíba. Di baade onora next mazé sibi diba, next mazé sibi di baade onora yar mazé tinnán torika asé, onora boc verify goríbolla. Foila torika ki ói goillé, onora ekkán photo diyóre verify gorí faribá. Dusára, onora credit card or information diyóre verify gorí faribá. Tisára, onora ID card diyóre verify gorí faribá. Tóu foila cúrur gúa bicí easy, 5 second or bútore ói zaiboi. 2 lombor gúa 5 minit lagibó verify óite. 3 lombor gúa zendilla niki ID goré ibá 24 gónta lagibó verify óite. Tóu hétolla onorattu bicí care gorí, bicí húciyar sate, zendilla niki photo diyóre goitté hoór 5 second or bútore ibá gorí faijjó goillé onoralla abba asan. Tóu onora ibá gorí no faron goillé onora lamar gúa try goríba. Agottú añára uore gúa try goijjum. Tóu ibá sade tuáñttu bicí húciyar sate gorá foribó, ibá sade tuñí chance ekbar bái faiba de, duibar no faiba, buzó né? Hétolla belor córak, roidor córak, héndilla light or córak nai de héndilla zagar mazé zaiyóre, mani asór otto gorí bar kúle zaiyóre tuñí ibá verify goríba. Uore gúa sibiyum, mani photo diyóre gorí diba. Sibi baade onorattu yar mazé camera allow magibo, camera re onora allow gorí diba. Baade yar mazé got it or mazé sibi diba. Baade onora camera kúliba, camera kúli baade onora care gorí mani zendilla niki tará mark diyé, ibár bútore onora siyara gán golaiba, zendilla aññí golai. Golaile mokkor onora ibá verify óibo. Tóu yar mazé añár ibá verify ói giyói. Tóu baade añára ibáttu nili de aibáijjum. Yar mazé sade añárar zendilla niki product asé, yián añára link share gorí faijjum. Yar mazé añára add gorí no faijjum, aijjó link share gorí faijjum de. Kiyólla goillé añárattún follower 1000 nai de tolla. Tóu yar mazé añára ze link gán niki share gorí, link gán sibiyóre zodi honikka mal loi de óite gile, zedún niki commission asé, yar mazé 2 tiya 40 foicá commission dahár, ibá añára faiyum diya. Zere niki onora fuañijja aijja asé, ere share goriba, tara zodi onorar link hán sibiyóre ze mal lodde óite gile onora commission faiba. Toi yían asé, añára TikTok affiliate boni giyói, yáni añárar bazar dula, añárar TikTok profile or mazé ai giyói. Yíanor mazé showcase or mazé aijjó mal dahá zar. Yíanor mazé mal kiyólla dahá zar en goillé, ossé tuáñttú zodi 1000 follower nái de óite gile, yíanor mazé mal dahá no zaibo. Ossé tuáñttú zodi yíanor mazé 1000 follower asé, toi yíanor mazé mal dahá no zar en goillé, óite fare tuáñr boc confirm no de óibo. Toi yían sai showcase or mazé mal keéngorí add goré, inor process hondilla. Yíanor mazé shop or mazé sibiba, ossé onoráttu mal saité mone hoó de óite gile, tuáñttú ze mal fosón lage hían sibilé fariba, ottú likíre search goillé fariba, ossé héndilla maincé promote goré de hétarar dulattún loiyóre onorár dulattú loi zai fariba. Añáttu mal yían fosón lager, añí yían order dito sair. Yíanor mazé sibiyum, toi bade link yíanoré añí WhatsApp mazé share goijjum, añí yían try gorí de onorá deháibolla no. Toi WhatsApp mazé share gorí bade WhatsApp ottu zaiyóre añí mal yían kiniyum. Toi bade saiyum commission fane naki no fa, onoráre deháiyum. Toi mal yían sáde añí already order de félaiyi, toi bade há saiyum commission fai né naki no fai. Adá gonta wait gorí bade TikTok kúliyóre profile or mazé giyí, toi bade añára yían mazé TikTok Shop Creator Center or mazé zaiyum. Toi yíanor mazé dekíba onorár mal hotiar order diyé, bade onorá commission hotiar faiba, iín beggín yíanor mazé sai fariba. Toi yíanttú tuñí asté asté tuáñr product ore tuñí manage gorí fariba, tuáñr product hodún besa óiye, mani hone hone loiye, híin ó sai fariba, onorá yían mazé earning or mazé sibi de óite gile. Toi yíanor mazé sáde account information mager, kiyólla en goillé ziín niki tuñí commission faiba, iín tuáñr account or mazé transfer goríbolla. Toi híba fore hoiyum onoráre, onorá agottú mal ziín onorá product add goríba, iín hoçé saiba en goillé, onorá affiliate order or mazé sibi de óite gile, onorár mal hone order goijjé, hodún order óiye, eddinor mazé commission hotiar óiye, hotiar order óiye, beggín yían mazé sai fariba. Toi tuñí commission faiyó de iín settle óiye né naki no, pending ot táki giyé né, settle óiye né, tuñí yíanor mazé sai fariba. Toi añárar ziín niki commission asé, iín settle óiye de agottún añárattún zeno niki account information asé, íba añárattún complete gorá foribó. Toi account information íba báraite zate noóile añárattú ID card táka foribó, noóile passport táka foribó. Sinta no goijjó, onorá ziín niki commission faiba, iín beggín yían mazé tákibo, ossé onorá account information no báraileyó. Toi account information báraile ki óibo ar no báraile ki óibo, añí onoráre detail mazé buzái di. Account information bárai de óite gile onorá withdraw goríbar mazé manually gorí fariba. Yáni onorá 2000 dola gorí bade withdraw gorí fariba, 1000 dola gorí bade withdraw gorí fariba. Ossé onorá account information no bárai de óite gile onorá mani bank account add goillé ziín niki commission aibo, iín sáde onorár account or mazé direct zaibo, ere dola no óibo. Zetodin niki onorá yían mazé bank account no do, hétodin mula tuáñr commission ziín asé, iín yíanor mazé tákibo. Onorá zette bank account diba, hétte loti ziín niki commission faiba, híin direct tuáñr account or mazé zaibo goi. Toi onoráttu bank account add goitté ki gorá foribó hoilé, withdraw mazé sibiba, onorá yíanor mazé bank holder or nam lekíba, bade onorá bank account lekíba, bade onorá bank ki bank select goríba, bade submit or mazé sibi diba. Yáni onorár bank add ói zaibo goi, toi bade ziín niki commission asé, iín onorár bank or mazé zaibo goi. Toi onorá héndilla account information bárai de óite gile onorá manually gorí fariba. Ossé onoráttu héndilla ID card yatoba passport asé de óite gile onorá ibáyo bárai fariba, onorá manually mani withdraw goríbolla. Toi acá gorí onorá beggíne buzí faijjó, onoráttu zodi video gán like gorí, like goríba, share goríba, onorá ar uggwá dusra bái endilla share goríba, tará kessú fafán. Toi bad baki onorár ektiyar, añáttu ziyán dahán accíl añí onoráre dahái félaiyi, giya zai bade onorá goró goi, moró goi, híyan onorár ektiyar, goillé goró goi, no goillé no goró goi, goillé faida faiba, no goillé munar táiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.